Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 29 Disemba 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti akadati zofuna za anthu ndi zolingalira zawo zizithekadi pa moyo wanu, bwezi pano mutayiwalidwa kalekale. Moyo wanu amausunga ndi Mulungu, musaleka kuyenda naye. Mu usiku wa lero ndi phunziro namba 6 limene likuchokera pa Yesaya 54 kuyambira ndime yake ya namba 16 ndi 17. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, taona, ndi ine amene ndinalenga munthu wosula zitsulo, amene amakoleza moto wa makala ndi kusula zida zoti azigwiritse ntchito, ndipo ndine amene ndinalenga munthu wosakaza kuti aononge. Palibe chida chopangidwa ndi mdani chimene chidzakupweteke, ndipo onse okuneneza pa mlandu udzawatsutsa. Umu ndimo adzapezekere atumiki a Yehova. Chipambano chawo chichokera kwa ine, akutero Yehova. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kuopseza ndi njira imodzi imene Satana amagwiritsa ntchito kuti alenge mantha m'mitima mwa okhulupirira, kuti pakutero tsono azifunafuna mayankho kwa Satana yemweyo. Kamundimva kaya? Kuopseza ndi njira imene mdierekezi amagwiritsa ntchito kufuna kubweretsa mantha mwa anthu oopa Mulungu, kuti anthu oopa Mulunguwo akachita mantha azifunafuna mayankho, asadalirenso Mulungu, aone ngati Mulungu akuchedwa, aone ngati Mulungu sangawathandize, ndi azifunafuna mayankho kwa mdierekezi yemweyo mwa njira ina. Tandimvani, alipo anthu amene amayankhula moopseza, ndipo anthu okhulupirira akamva mawu achiopsezo amayamba kupanga zina zofuna kudzipanga defend, ndipo zina zimene amaziyambazo nthawi zambiri zimakhala zowachotsanso pamaso pa Mulungu. Amabweretsa nyengo mdierekezi zoopseza zimene pakuzilingalira ndi kuziona wena adafika pochoka pamaso pa Mulungu nakayamba kutsata zina ati pofuna chitetezo. Kubweretsa nyengo zosautsa, matenda, kuchotsedwa kwa ntchito, kupanikizika mu zochuluka, ndipo anthu pakuona nyengo zawo enatu afika mpaka na poyambanso kulambira Satana yemweyo ati kuti apeze mayankho. Wena adatsirika nyumba ndikuyankhula pano ati kuti apeze mayankho. Wena ndikuuzani adayamba za chinyengo, wena adayamba kuchita za uchimo ati pofuna kuchotsa manyazi apa moyo wawo. Kunja kuno kuli zinsinsi zambiri zoyipa za uchimo chifukwa chakuti wanthu adachititsidwa manyazi, adachititsidwa mantha, nde basi pofuna kubisa manyaziwo basi nkutsata njira yoyipanso ya uchimo. Ndi njira imene mdierekezi amagwiritsa ntchito kuopseza. Tili nawo anthu ambiri amene adachoka pamaso pa Mulungu nakachita za uchimo chifukwa chochititsidwa mantha ndi amithenga a Satana. Adabweretsa zambiri amithenga a Satana. Heyi, akuti kuli izi titani? Tikatsata njira iyi tibwereka, iyi imachedwa, bwanji titere, bwanji titereyo. Adathothola maso pa Ambuye. Ndikuyankhula pano wenatu alipo, ndikuyankhula ine zakutsimikiza kuti abusa mukambazi nzoona. Chifukwa cha mantha ine ndachita izi, chifukwa cha mantha ine ndapanga izi, chifukwa cha mantha kuti anthu azindinena ndachita izi, moti amakhalabe ndi chikumbumtima chowatsutsa mpaka na pano kuti adachita zimene samafunika atachita, chifukwa chongofuna kuchotsa chitonzo cha banja lawo, chifukwa chongofuna kuchotsa chitonzo cha kuntchito kwawo, chifukwa chochita mantha, chifukwa chosakhulupirira Mulungu adachita zina zimene iwo ngati opemphera sadafunika kuti achite ayi. Chidafikitsa pa mzati umenewo ndi mantha. Kutumikira amatumikira, kutchalitchi amapita, koma ndikukamba ine zinzoona, ataopsezedwa pena adachita zosayenera, zosafunika munthu wopemphera kuti achite. Mantha adawapanikiza kuti atero. Tandimvetsani okondedwa, kuti inuyo munafuna mutadziwa kuti Mulungu amene tikumutsatayi ndi wamphamvu zonse, ndipo palibe chimene angalephere kuchigonjetsa. Mukhulupirireni, mudalireni nthawi zonse, mu nyengo zonse. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa ndi Mulungu akuyankhula ndi wana wake, ana a Israeli amene ndi ampangano lake. Tikadawerenga kuyambira ndime yoyamba, tikadamva mkatikati mwa ndimezo Mulungu akuonetsabe kunena kuti ineyo ndidziyima nanube, inu ana wanga amene kale ndidakupsani mtima, amene kale sitimayendera limodzi, mudachita zachabechabe, ndidakukwiyirani, koma tsopano ndakumbukira pangano langa ndi inu, ndidzayenda nanu muzokuopsani, ndidzakhala nanu, ine ndidzakhala chitetezo chanu, ine ndidzakhala dalitso lanu. Ameni. Ndipo gawo limene tawerengali ndi gawo loonetsera chitetezo chimene Mulungu akulonjeza, kutsimikiza kuti adzakhala nachita pa ana wake a pangano lake, ana a Israeli. Ndi mmenenso iye amachitira ndi onse okhulupirira Khristu Yesu amene adalowa mpangano la mwana wake Yesu, kuti iye amakhalabe chitetezo chawo. Ameni. Okondedwa, mundimvetsetse. Mawu amene Mulungu akunena, kunena kuti inu tsono amene ndakuchitirani chifundo, amene muli mpangano langa, sikuti popeza kuti ndakuchitirani chifundo, muli mpangano langa, mukutchedwa kuti ndinu ana wanga, ndekuti sadzapezeka wena okuvutani, ena okuopsezani, ayi. Iye akudziwa oopseza adzapezeka, okuvutani adzapezeka, koma ine amene ndine wamphamvu yonse ndidzakhala thandizo lanu pakena kalikonse. Ameni. Mawuwa atu ngopatsa chiyembekezo, mawuwa ngolimbikitsa, mawuwa ngothuzitsa mtima, kuti pakatikati pa zotiopsa tikhoza kunena mawu, zathu zili bwino popeza Mulungu wamphamvu zonse ali mbali yathu. Ndi muja malemba pena anenetsa kuti ngati Mulungu ali mbali yathu, adzatikaniza ifeyo ndi ndani? Wamphamvu zonseyo ali mbali yathu, wolenga kumwamba dziko lapansi ali mbali yathu, amene amalongosola kalikonse ali nafe. Kodi tsono ife tichitiranji mantha? Mawuwa ngolimbikitsa kwa ziopsezo zosiyanasiyana zimene ana a Mulungu amatha kudutsamo. Ameni. Okondedwa, mawu amenewa tiphunziramo zinthu zitatu izi. Choyambirira, Mulungu akamachitira munthu chifundo, palibe amene angatsekereze. Ameni. Kuti Mulungu afike poyankhula mawu amenewa ndi kusankha kwake kuchitira chifundo ana a Israeli, mtundu wake, monganso achitira lero, kuti ngati iye wafuna kuonetsera kukoma mtima kwake kwa munthu, palibe ndi mmodzi yense amene angatsekereze. Mwa ichi tidziwe kuti zinthu zonse zimene anthu amatha kukhala nazo ku dziko lapansi zimangotengera chisomo cha Mbuye, kukoma mtima kwa Mulungu, chifundo chake mwa chisankho chake kupatsa anthuwo motero. Ameni. Kalikonse kamene munthu akhoza kuchita kapena kukhala nako ku dziko lapansi, ndiye kuti wopereka wake ndi Mulungu, ndi Mulungu. Inu tsono amene mumakonda kulimbana ndi anthu amene ali nzinthu kapena Mulungu achita nawo modabwitsa kapena ndi utumiki, mudziwe kuti amene adawapatsa ndi Mulungu wa pangano lake, mwa chisomo chake, mokoma mtima kwake, ndipo palibe wina aliyense amene akhoza kuletsa zimenezi. Tamvani kuyankhula kwa Mulungu monga tawerengera, kuti akunena mawu otchinjiriza ana a Israeli ndi kusankha kwake. Akadatha kusankha mtundu wina uliwonse, koma mwa chifundo chake ndi kusankha kwake akutchula mawu otere kwa iwo a mpangano lake, ana a Israeli. Momwemonso mmene achitira ndi anthu ku dziko lapansi omuopa, amawalonjeza zambiri, ndipo amatha kuwadalitsa, ndipo amatha kuwatuma, ndipo amatha kuwakweza. Palibe munthu amene akhoza kutsekereza zimenezi. Tandimvetsani okondedwa, ndibwereze kunena kuti zimatengera chisankho ndi kukoma mtima kwa Mulunguyo kuti zoterezi zizichitika. Nthawi zina sizitengeranso kunena kuti anthu achita chiyani, amaoneka bwanji, amachokera kuti, ayi. Zimatengera kukoma mtima kwa Mulunguyo. Nchifukwa ambiri amakhala ndi zinthu zosawakhala, kuona tsinkhu lawo lochepa, koma Mulungu wachita zambiri, kuona kumene akuchokera kopanda ndi mbiri nkomwe, koma Yehova wakweza, kuona kuti iwo background yawo yomvetsa chisoni, koma lero lino ndi anthu olozeka. Zangotengera kukoma mtima kwake kwa Mulungu. Ndipo izi zimachitika mosiyana ndi mmene dziko lapansi limayendera. Ku dziko kuno timakhala ndi zathu kuti munthu akafike apa amafunika kuti adutse apa ndipo achite izi ndipo apa afike motere. Koma Chauta sali choncho, amachita zimene zamkomera ngati Mulungu. Ameni. Tandimvetsani, sikuti opempherawo sadalakwepo hayi, sikuti mbiri yawo imakhala yabwino koza hayi, koma kuti adavomera kuyenda mchikhululukiro cha Mulungu. Ameni. Wochitidwa chisomowo nkutheka akhoza kukhala nazo zofoka, nkutheka akhoza kukhala nazo mbiri yachabe. Tikadawerenga kuyambira poyamba paja pa chapter chimenechi, ana a Israeliwo adafika pomuchimwirapo Mulungu, koma Mulunguyo kukoma mtima kwake adawakhululukira, ndipo ana a Israeliwo adasankhanso tsono kuyenda mchikhululukiro chimene Mulunguyo adawapatsa. Nchifeke Mulungu akupitirirabe kuwakomera mtima. Ameni. Zimatheka wena amene timatha kuwaona anthu pofufuza mbiri yawo, mupeza kuti akhala nalakwa mu zambiri, akhala asakuchita bwino mu zochuluka, koma atafika povomereza nayenda mchikhululukiro cha Ambuye, Mulungu akuwakomera mtima. Ndi anthu adakasungabe mbiri ya dzana, adakasungabe zofoka zake, mungoterapo nthawi chabe. Kusankha kwa Ambuye kudakomera mtima aliyense. Wina okomedwa mtima ndi amenewa. Zimene Mulungu akuwachitira simungafike poyimitsa ayi, ndi Mulungu mwini wake akufuna zoterezi. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, wochitidwa chifundo amene wakomedwa mtima ndi Mulungu akhoza kukumana ndi zinthu zowapatsa mantha, koma Yehova woposa zonse, olamulira zonse, adalonjeza kuwapulumutsa. Ameni. Sikuti tsono munthu amene wakomeredwa mtima ndi Mulunguyi ndekuti sangathe kukumana ndi zoopseza mmoyo uno. Aa, zikhoza kutheka zinthu zochititsa mantha kumuyandikira, timaupo ta anthu kumasonkhana kufuna kumkangamira, kufuna kumutsinkha zochitika, kufuna kumchititsa manyazi ndi kumvetsa kuwawa, kumvetsa moyo wake mbebe, zimatheka. Koma tamvani, Mulungu akuti ngakhale zitati zimene zichitike, iye adalonjeza, adatsimikiza mtima kuti adzapulumutsa ana wake. Tamvani mmene akuyamba pa verse number 16, akuti taona, ine ndine amene ndinalenga munthu wosula zitsulo, amene amakoleza moto wa makala ndi kusula zida zoti akagwiritse ntchito, ndipo ndine amene ndinalenga munthu wosakaza kuti aononge. Palibe chida chopangidwa ndi mdani chimene chidzakupweteka. Tamvani, anena mawu kuti onsewo amene amakhala mtima upowo, amene amakhala ndi zida zofuna kukuwonongazo, onsewo ali pansi pa ulamuliro wa Mulunguyi. Nde ndi Mulunguyi amene akhoza kuwachuna ali kwawo komweko. Sangachite kanthu adaniwa kopambana mphamvu ya Mulungu, zosatheka. Kunena kwina, akungofuna atsimikizire kuti munthu amene ayenda ndi Ambuye akhala pansi pa mphamvu ya Mulungu, ndi wotetezedwa kwambiri, chifukwa zonse zimene zimatha kupweteka munthu, Mulungu yali ndi kuthekera kozimitsa ndi kuziletsa ndi kuziononganso. Ameni. Tamvani okondedwa, anthu amene amatiopseza ku dziko kuno ali pansi pa ulamuliro wa Mulungu, sikuti ali pa okhayi. Chikanakhala choopsa chidakhala chonena kuti anthu otiopsezawa, anthu otifuna zoyipa, anthu ofuna kutionongawa ali ndi mphamvu zapaderadera zimene zikhoza kuposa mphamvu za Mulungu, chimene chidakhala chopatsa mantha. Koma ndi mmene mawu a Mulungu akunenera, zikuonetsera poyera kuti ngakhale munthu angakhale woopseza bwanji, nayenso ali pansi pa mphamvu ya Mulungu. Sangakhoze kuchita kanthu pa munthu Mulungu ngati sadavomereze, sizingatheke. Chifukwa chake okondedwa, pemphero ndi loopsa kwambiri, chifukwa kuyankhulana ndi Chauta kumampangitsa Chautayi kuti amve za mtima mwathu kwa iye, ndipo iye achite zimene ife tikumpempha. Ameni. Iwe mwina sungakwanitse kukamba naye munthu woopsezayo, sungakwanitse kuchita kena kalikonse ndi munthu ameneyo, Koma Chauta ali ndi kuthekera kochita naye kanthu ameneyo. Mukhoza kupemphera unoku, Yehova nkumapanga control zinthu ku America. Zotheka, zotheka. Mukhoza kumapemphera Yehova nkumapanga control zinthu kwina kwake. Ndi zotheka, chifukwa china chilichonse chili pansi pa iyeyo. Akufuna anene mawu ena amene amasula zidawo, anthu amapanga mapulaniwo, amene amafuna kuti akugonjetseniwo, amene kumaupo kwawoko maso a Yehova amaona, makutu ake amamva, ndipo iye ali nkuthekera kowashuta nkuwabalalitsa. That means musamachite mantha, okondedwa, ndi zinthu zomwe zikhoza kubwera kwa inu, chifukwa wamphamvu zonse ali mbali yanu. Ameni. Akadati iye ngolephera, sakadanena mawu onena kuti palibe chida chimene adaniwo akhoza kugwiritsa ntchito chimene chidzapindula. Sakadanena mawu amenewo. Amaona. Ndipo onse amene amakuopsezani, kaya ndi abwana wanu, kaya ndi ndani, kaya ndi ndani, anthu onsewa sadzaposa Mulungu. Ali pansi pa mphamvu ya Mulungu. Iwowo sangapambane Mulungu ayi. Dalirani Chauta, dalirani Chauta. Pake osamawaopa iya, tiope Chauta. Sanafune kuwapembedza ayi, tipembedze Chauta. Sangachite kanthu ngati Mulungu sangawavomereze. Ameni. Ndi chifukwa chake nkoyenerera kuti pakena kalikonse koopseza kamene kabwere moyo wathu ndi anthu, ifeyo tizifulumira kuyankhulana ndi Chauta, kumfotokozera Chauta: Ambuye, paja mudati awawa zimene akupangana mapulaniwo sizingathe kundiononga chifukwa cha inu. Nde taonani, ilo apanga izi, taonani apanga izi, mchitapo chani, Chauta? Muone zimene angachite Chauta. Mawu atu atichotse mantha. Musamangolira zilizonse. Tamvani, tili ndi Mulungu wamphamvu zonse, tili ndi Mulungu amene ali ndi kuthekera, tili ndi Mulungu amene ndi wopambana timaupo tina tili tonse, zipongwe zina zilizonse zimene anthu akhoza mapangana kuti akuchitireni. Ndi Mulungu wodabwitsa. Ameni. Chotsiriza ndi chokondedwa, pakatikati pa ziopsezo Mulungu adalonjeza kuyimitsa zonse zimene zikhoza kuononga ndi kusokoneza moyo wanu. Ameni. Pulani ina iliyonse ya mdima, pulani ina iliyonse ya Satana yodzera mwa wanthu ena aliwonse, Yehova adalonjeza kuti iyeyo adzazimitsa. That's why akuti palibe chida chosulidwa inu chimene chidzapindula. Akuti palibe. Ndikudziwa osula zidawo alipo, ndikudziwa opanga mapulani oyipa alipo, ndikudziwa anthu onyozawo alipo, osafunira moyo wanu zabwino ndikudziwa alipo, aziwembu ndikudziwa alipo, koma iwowo sadzapambana chifukwa mphamvu yowaletsa Mulunguyo ali nayo. Ameni. Mulungu akupanga challenge kuti palibe chida chilichonse chopangidwa ndi mdani chimene chidzakwaniritsidwe ntchito yake pa moyo wanu ayi. Ndekuti mdaniyo kupanga zidazo akungotaya nthawi, chifukwa sizikagwira ntchito monga kufunikira pa moyo wanu. Maupo akupangawo akungotaya nthawi chifukwa satheka. Minyozo akubweretsayo akungotaya nthawi chifukwa sichitika. Osati inuyo amene muletse, Mulungu amene ali ndi mphamvu pa miyoyo yawonso ndi amene akunena sizidzagwira, akungotaya nthawi. Mulungu akupanga challenge. Adakati ngolephera, challenge iyi sakadayinena, koma ngati akuyinena akudziwanso ali ndi kuthekera kochita zimenezi. Ameni. Tandimvetsani, izi zikutanthauza kuti adaniwo akhoza kukhalapo ndithu, inuyo nkumawaona kuti awo ndi adani. Ameni. Adani a moyo wanu, awawa ndi adani a moyo wanga, awawa ndi adani a ntchito yanga, awa ndi adani a utumiki wanga, awa ndi adani a banja langa, awa ndi adani akena kalikonse. Kuti mukhoza kuwaona adaniwo akhoza kukhalapo ndithu, inunso nkumafika powazindikira. Ife alipo ena mmatha kuwadziwa, koma ena simuwadziwa. Nde ndikukamba za amene mmachidziwa kuti awawa sakamba zabwino za ine ndipo saufunira moyo wanga zabwino, ndi adani a moyo wanga, ndi adani a banja langa, ndi adani a utumiki wanga, ndi adani a ntchito yanga, ndi adani a banja la kwathu. Kumachita kudziwa. Mwatamvani, ngakhale angapezeke otere sadzapindula, Mulungu akutero. Mulungu akutero. Chachiwiri, adaniwo akhoza kukhala oopseza zedi. Adani osati adani wambatu ayi, oopseza ndithu, kukhala ndi mphamvu. Kumachita kuti adani anga ndi amphamvu, akhoza kundichita chipongwe. Kumachita kudziwa kuti adaniwa awawa akhoza kuchita kena kake kousokoneza moyo wanga. Kumachita kudziwa kuti adaniwa akhoza kukhala amtopola kwambiri zedi, amaopseza ndi mawu achipongwe oterewa akhoza kupezeka. Kumachita kudziwa kuti adaniwa ali akhoza kukhala azida zoti zikhoza kuononga moyo wanu, zida zoti zikhoza kupangitsa kuti china chake pa inu chisayende. Ka zida zakuthupi kukhala nazo ndithu, zida zakuthupi kukhala nazo. Enanso umakhala nazo zida zakuuzimu, zinyanga, zinyanga umakhala nazo kufuna kuwononga moyo wanu. Umakhala mdzikwanje nkutheka, kumakhala ndi mabodza nkutheka, kumakhala ndi njira yoti akhoza kuwa ndi ndale kuti akupwetekeni nakudetsereni mbiri yanu nkuyipitsa, malinga ndi maluso amabodza amene ali nawo ndi influence imene ali nayo. Koma tamvani malemba akuti palibe chida chimene iwo akhoza kukhala nacho pa moyo wanu nkupindula ayi. Yehova adzakwanitsa kuti joka wafere m'manja. Amene ndiye Mulungu. Ameni. Andimvani okondedwa, zimene mdani akhoza kukhala nazo zikhoza kukhala zopereka mantha zedi kwa ana a Mulungu. Ukamazilingalira wekha nkumanena mawu kuti, "Ah, koma izizi zili ndi kuthekera kondichita chipongwe, zili ndi kuthekera kondipitsira mbiri, zili ndi kuthekera kondisokoneza, zili ndi kuthekera izizi zondipaka ndowe." Koma mvetserani, Mulungu akuti zonsezi sizidzapindula kanthu. Ndiye kuti iyeyo ndiye adzazilepheretsa mwa njira zake, ndipo ichi chidzakhala umboni pa moyo wanu kuti akadapanda Yehova kukhala thandizo langa ndikadawonongeka. Ameni. Ndi chifukwa chake musamachite mantha ndi zimene mukumva, musamachite mantha ndi zimene mukuziona, musamachite mantha ndi zimene wena akuyankhula. Koma tamvetserani, zimene mukuziona zochoka kwa mdani ndi ena onse okamba za mtopola kwa inu zikuthandizeni kuthawira kwa Mulungu moona mtima, namkumbutsa Yehova kuti pothawira panga ndinu, mphamvu zanga ndinu, chitetezo changa ndinu, pokhala kapolo wanu ine, chonde kwanitsani mawu anu pa ine ponditeteza. Ameni. Zokuopsezani okondedwa zizikhala zopembedzera pamaso pa Mulungu. Aleluya. Nchifukwa chani tikuthawira kwa Mulungu? Iyeyo adalonjeza kudzawatsutsa yekha anthu onse ochita zoterezi. Akutitu ana akewo adzapambana nkana pa mlandu. Zokambakamba za anthuwo sizidzapindula. Mulungu adzaonetsera kuti zichitike mokomera ana wake. Ameni. Ndichifukwa ndikufuna ndikuuzeni mawu awo okondedwa, kunena kuti ngati Mulungu ndi amene akumchita wina wake chifundo namkomera mtima, wena nkumasankha kulimbana naye, wolimbana ndi iwo amene Mulungu akomera mtima amakhala kuti iyeyo akulimbananso ndi Mulungu. Ndi chifukwa chake sapambana, sapambana. Ndimanika pano nonse amene mukulimbana ndi iwo amene Yehova adakomera mtima, ndithu sipatali mukumana ndi tsoka. Alipo matembero achikhalire amene mukhoza kukumana nawo oti akudziwitseni ngati simulapa, chifukwa Mulungu akulonjeza kuyima ndi ana wake, sadzakusekererani, ndipo iyi kukuonongani chidzakhala chitsimikizo kuti Mulungudi amasamala za ana wake. Alipo ambiri amene amatenga izizi for granted, koma ndikukamba pano akudutsa matsoka ambiri. Enanso alipo amene samvetsetsa kuti kodi ineyo matsoka angawa adabwera chifukwa chani. Mutafufuza mupeza kuti mwina pena mudayambanso ndi ena inuyo, munalimbana ndi odzozedwa achauta, munalimbana ndi ana a Mulungu, munachita nkhanza kwa iwo osafunika kutero, ndipo Mulungu akuonetsera kuti ali mbali ya anthuwo pokugalauzani. Lapani mtima. Ngati simutero matsoka awo apitirira, mvula ya matemberero sikata pa moyo wanu. Ameni. Ndipo kwa inu nonse amene mumayenda ndi Ambuye, musamadere nkhawa, ndinu otetezeka ndi mphamvu yake ya Mulungu. Mawu ake sadzapita pachabe. Malemba pena anenetsa kuti iye si munthu kuti aname ayi, ndiye kuti zimene izi adaziyankhula zidzakhala zikuchitikabe kwa inuyo. Koma nomudziwe, musamanzikamba izizi musali mwana wa Mulungu. Khalambeni pa chifuniro chake cha Mulungu, yendambeni naye Mulungu, dzikhalitsembeni mwana wake nthawi zonse, mudalireni nkana pa ziopsezo. Chimene chikukuopsezani, gwadani pansi, pempherani, Ambuye, ndikuchita mantha ndi izi, koma ndikudziwa omenya nkhondo ndinu. Chitani ngati Mulungu. Ndikulimba mtima chifukwa cha inu. Ndafunika ndithawe, ndafunika ndileke kutumikira, ndafunika ineyo ndileke kuchita izi chifukwa nzochititsa mantha. Moyo wanga uli ngati uli pachiswe, koma ndikudalira dzina lanu. Ndi dzina lanuli Mulungu limene lindithandize, ndi mphamvu yanu Mulungu imene inditeteze. Mukatero Yehova sakhala chete, adzamenya nkhondo inu muli chete. Ambuye akulimbikitseni ndi mawu otere, ndipo dalitso likhale kwa inu pamene mulimbikabe kuyenda ndi Ambuye ngakhale pakatikati pa ziopsezo ndi minyozo. Usiku wabwino, chisomo kwa inu. Amen.